Pila kan mga stranded na bihikulo sa Matnog Port, mas naglawig pa huli sa bakong regular na biyahe pasiring sa Samar. Mga biyahero pigiin ganyar na magsakay na muna sa Batangas Port. Wayan report. Mantang paparanina ang holiday season, mas naglaba man ang pila kan mga lunadan na nagahalat na makabiyahe sa Matnog Port sa Matnog, Sorsogon. Napagkaraman, naliwat na namang kinansilar ang biyahe, huli sa namamatay ang makukusog na hukol sa karagatang sakop kan Sorsogon asin Samar. Napagkaraman na sa ngunyan, igwanin dosing roro vessel ang nagbabiyahe pasiring sa Visayas. Alagad huli sa bakong regular na biyahe puun pa kan mga nakalihis na aldaw, kun kaya nagparadakol pa ang stranded sa lugar. Kasi dito masyadong malakas talaga sa ngayon yung alon ng dagat na nakakaapekto nga sa pagbiyahe ng mga barko. Mientras tanto, nagpatanid man at Matnog MPS sa mga biyahero asin iba pang lunadan gikan NCR na mag-agi na muna sa Batangas Port, nganing day na makasabay sa halabang pila sa Matnog, Sorsogon. Ang pinakamaganda nito, kung mapipili lang, kung kaya naman silang tumawid ng Batangas, kasi start na ito ng peak season hanggang New Year to. Kasi next week sigurado mas marami pang uuwi na mga biyahero na pupuntang mga probinsya kasi malapit na yung Pasko. Pigsyar tuman kan mga otoridad na mahigutan sa indang pigigibong security measures para sa mga biyahero na nagtitinir sa nasambitan ng lugar. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.